At, kau tau dak, At? Malam ini Pedamaran United samo Pemulutan FC, dio bakal tanding, At. Wah. Men uji aku pasti menang Pedamaran United. Mano ado, pasti Pemulutan menang. Ngapo mak itu? Ini wong Pedamaran lamo. Oper, shooting. Ah, basing bae kau ni. Taruhan bae kito, sebesar. Ayo. Awas kalau kalah nangis, eh. Iyo. Kau tuh biasa. Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. Cari rezeki yang halal, jangan rezeki yang haram. Taunya nih tuh. Jangan basing-basing. Kau tau dak lanang itu tadi siapo? Jadi dio itu dulunyo lanang tanah jahanam. Oh. Nah, At, kau bawa duit ini ke Pasar 16. Ngapo, Bang? Kau beli alat-alat sholat. Lah, di rumah kamu katek alat sholat? Hah, caro lah lamo dak dipake, At, bedebuan. Terangkanlah. Tapi kagek dulu, At. Emang kau ado? Katek jugo, Bang. Astagfirullah. Langkah penuh dosa.